では音読しましょう。えー、っと、これはハブの軸語ですね。では、ここから読んでいきたいと思います。一緒に行きましょう。日本語,語も読む行きましょうね。Let's go!Have a look! Meal! <laughs> ちょっと待って。変な日本語になって。<laughs> 見る。Have a meal! <laughs> ここが meal があるからね。<laughs> Have a meal! 食事をする。Have a snack! おやつを食べる。Have fun! 楽しむ。Have a break! 休憩する。Have a seat, 座る。Have a walk, 散歩する。Have a party, パーティーを開く。Have a test, テストを受ける。Have a talk, 話をする。Have a chat, おしゃべりする。Have a meeting, 会議をする。Have an idea, アイデアを持つ。Have a game, 試合をする。Have lunch, 昼食をとる。Have dinner, 夕食をとる。Have breakfast, 朝食をとる。Have a good time, 良い時間を過ごす。Have a cold, 風邪をひいている。Have a headache, 頭が痛い。Have a problem, 問題がある。Have a question, 質問がある。Have a look around, 周りを見る。Have a shower, シャワーを浴びる。Have a bath, お風呂に入る。Have a conversation, 会話をする。Have a moment, 一瞬を過ごす。 have some water, 水を飲む。h a v e a friend, 友達がいる。h a v e a job, 仕事を持っている。h a v e a good day, 良い一日を過ごす。h a v e a laugh, 笑う。h a v e a good idea, 良いアイディアがある。h a v e a plan, 計画がある。h a v e patience, 我慢する。h a v e a walk with, と散歩する。h a v e a goal, 目標がある。h a v e a project, プロジェクトを持っている。 have a cat, 猫を飼っている。have a dog, 犬を飼っている。have a try, 試してみる。have a favorite, have a favorite お気に入りがある。Have, a, have hope, 希望を持つ。have a dream, 夢を持つ。have a hobby, 趣味がある。have fun together, 一緒に楽しむ。have family, 家族がいる。have time, 時間がある。 have experience 経験がある have breakfast together 朝食を一緒に取る have a cup of tea お茶を飲む have a drink 飲み物を飲む have a nap 昼寝をする have some food 食べ物を食べる have a surprise 驚きがある have a celebration お祝いをする have a chance チャンスがある have a look at 見てみる。have a party with friends, 友達とパーティーをする。have a ride, 乗り物に乗る。have confidence, 自信がある。have a story, 物語がある。have a good sleep, よく眠る。have a holiday, 休日を過ごす。have a trip, 旅行をする。have a conversation with, と会話する。have a swim, 泳ぐ。 have a good meal, 良い食事をする。have some rest, 休む。have fun at school, 学校で楽しむ。have an answer, 答えがある。have an appointment, 予約がある。have a picnic, ピクニックをする。have a ball, 楽しく過ごす。have a safe trip, 安全な旅行をする。have a wish, 願いがある。have a song, 歌がある。have something to do, やることがある have。have an adventure 冒険をする。have a walk in the park 公園で散歩する。have a try at it 試してみる。have a joke 笑い話をする。have a, have a memory 思い出がある。have a moment with と過ごす時間がある。私これ読んでるときに時々つっかかったり読めなかったりする時ありますよね。これってね、あんまりこういうこの 例えば、ハーバー・モメント・ウィズ。これ、あんまりこれ私、こういうのを言ったことないんですよ。そうするとこう、え、え,えって感じになるんだけど、口にしてないとやっぱり読めないもんですよね。<laughs> 本当に。これ見ればすぐ意味はわかるし、多分、家って言われたら、モーメントを使ってなんか家って、ハブを使って、ハブとモーメントを使ってなんか家って言われたら、ハーバーたモーメント・ホエンみたいな感じで、ハーモメント・ウィズみたいな感じで何か作れると思うんですけど、 やっぱり、とっさには出てこないこれ。それから、とっさに言われたり、とっさに見たときに、パって反応ができないっていうことがあるので、やっぱり口に出して言っておくことは大切です。何回も言う必要ありません。一回でいいです。じゃあ、これね。have a reason 理由がある。have energy 元気がある。こんなふうにね。reason のとき案がつくけど、エナジーはつかないですよね。 これ、考えれば、まあ分か、わか,かるんですよ。リーズンは数えられるからなんだけど、あと、エナジーは数えられないんで、案がつかないんですけど、でも、よく考えてみると、リーズンだって数えられないような気もしますよね、理由ってね。まあ、でも、あ,あ入れない場合も、まあ、あるかもしれません。ちょっと意味合いが変わるかもしれない。でそこらのところは、考えてもダメなんですよ、やっぱり。言ってないと。<laughs> 口に出して言ってないと。例えば、ハブピース。ハブはピースじゃなくて、ハブピースですからね。ハブはピースって言っちゃうと、 あのスペルが違うんですけど、あのとかけら持っているみたいな感じに聞こえちゃいますから。で、それの違いとかいうのも考えてわかるんじゃなくて、こうやって何回も何回も何回も言ってると分かってくる。ただ、何回もっていうのは一度に何回も言うんじゃなくて、一回言ったら、まあ、しばらく時間を置いて、2、3時間、あるいは2、3日、<laughs> またその次そのあとでまた1回、置いてまた言うっていう感じね。これいきます。Have a peace。あ、これだ。Have energy <laughs>。元気が入れてしまった。 have peace, 平和がある have success, 成功する have a future, 将来があるこれあ,あ入れましたけど入れなくても構いませんどっちでもいい場合もあるのね have a job to do, やるべき仕事がある have some dessert, デザートを食べる have a holiday with family, 家族と休日を過ごす have courage, 勇気がある have a chance to win, 勝つチャンスがある have a question about について質問がある。Have a talk with friends 友達と話す。Have a project to finish 終わらせるべきプ,プロジェクトがある。<laughs> 日本語があんまり言ってないから、これ多分ね。プロジェクトってあんまり言わないかもしれない、私も。あの会社とかにあの行って仕事してるわけじゃないんで。Have a safe day 安全な日を過ごす。Have a great evening 素晴らしい夜を過ごす。Have a big smile. 笑顔を見せる。